pierwszy i drugi. Pierwszy i ostatni. Nie, pierwszy i ostatni. Ej, Wieczko! Wieczko! Pierwszy i ostatni. Ja biję drugi. Pierwszy będzie lekki, kurwa. A, ja się boję. Dobra, pierwszy, kurwa. A nie po plecach. Dobra. Może Raz. ja drugi. Ja 2 razy. O, coś widzę, Marek, ostatniego nie wiesz. No, wiecie. A, nie po nogach! Śmieciu. Ała, znowu po nogach. No kurwa. Ty były. Czwarty. Piąty. Szósty. A, ciągle. Siódmy. O, jeszcze 9, ty mówię tego. A, ósmy. Ej, patrzcie, mogę się masz. Dziewiąty. 10, kurwa. 11. Ale fajnie, nikt nie. O kurwa, teraz Trzeci. Piwo. odlecą, nie. Ej, Marek, lepszy chyba. 12. 13, kurwa, nie da ci piwa. 13, dalej, następny. Dalej, piłkę do końca. Dobra, to do końca. Kill jeszcze. Co? Kill, Ale się spierdalaj. Dalej, kill. Mało. Ile masz? Doma chyba. 13, ja będę lepszy. To teraz będzie on 2 to będzie 15. 14. Oj, to już było rewolucja na kill. 15. 15 i teraz 2. 2. O! Na zapas, kurwa, na obie. 16.